Gdje ste, braćo? Ovdje Ivan, danas igramo Fortnite. Da, igramo Fortnite. Evo, prvi put na mom kanalu nešto drugo. Ne spamujem više samo LOL. Igramo Fortnite, fucking Fortnite, ne mogu da verujem. Ne možete ni vjerovatno. Tako da evo, igramo Fortnite, što je baš sjajno s obzirom da dugo nisam snimao nešto drugo. Inače, kupio sam nove slušalice. I nešto ne radim i sam unboxing, tako da ne neće ni raditi. Ali da se čisto znate, kupio sam nove slušalice. Tako da sad će biti mnogo lakše. Evo, nikad nisam pobedio, bukvalno nikad. Ali evo, solo, najviše sam bio četvrti. Kila, najviše sam uspio 15. Match play 37 i time play 4-4. Evo, duo 3 sata, kilo 5 najviše. Match play 33, time play, evo počinjem game. Znači, ko ne konta igricu, stvaramo se ovdje ubacuje nas se u bus, autobus koji leti, da, dobro ste me čuli, autobus. I onda iz tog autobusa nas baca, kako se zove, mi iskačemo random mesta na ostrvu i kako se zove, tražimo neke stvari, neke puške, hilove, sve, čime bi mogli da preživimo, tako da ono, i da pobijemo sve ostale likove, logično. Tako da idemo da vidimo gdje će da iskočimo, znači ovo su sva mesta na gradu, ovo mi je cijela mapa, what the fuck, zašto malo bogodni miš. Vjerovatno sensitivity nije dobro podešen. Da, malo mi je zadobalo miš. Idem ja u Retail Woods. Dakle, realno tamo mi se ide. Onda mi malo miš bagoj. A idem ja vamo. Kontate da idem tamo, baš tamo pravo gdje mi je ovaj nišan. Evo na početku mi imamo sad ovaj kramp, vidite kramp. Na slotu 1. I s tim krampom, kako se zove, izvinite ako vam lago je klip, zato što vjerovatno dosta je teško da se snima Fortnite, zato što mi nema kompjuter, nije dovoljno, baš nije toliko jak da se može lepo da snima Fortnite. Ja veliki ide odmah za mnom, dvojica likovi ide odmah za mnom, ovo uopšte nije dobro, fuck, idem da zaobiđem ovaj ring. Nadam se da vama ne laguje koliko meni sad na snimku, koliko meni sad u igrici, što meni baš dosta laguje, ne mogu bukvalno ni da igram. Tako da eto. Nadam se samo da vam ne laguje. Ako laguje nisam ja kriv, fuck. Valjda se sad stabilizovalo malo. Nije. Okej. Inače ne možete naći ovako puške bilo gdje, ovako na poljima, brdima, u šumi. Jedino ako neko ne crkne tu. Ali možete ih naći, kako se zove, u kućama ovako. Inače ovo je zona, ovo ovdje sve je zona, taj krug. I tu moramo mi da dođemo kako nas ne bi ubila plava zona. Ovdje vidim samo nešto. Nebo nas puca. Ne znam da li nas puca, ali puca. I meni je ovo brutalno baguje. Nemam pojma iz kog razloga. Bukvalno nemam pojma iz kog razloga mi ovoliko baguje. Ono baš fuck mi je bagovalo. Ali ono nije ono što se ne da rešiti. Ostavit ćemo ovo otprilike negdje ovdje marker. Daj mi nešto, daj mi municiju, ne daj mi pušku, kakav bolesnik. Opet municija i shield, a ne puška. Daj opet vidi ovo, healovi. Bukvalno mi ne da pušku. O, fajnite bože, barem nešto, pištolij. Popit ćemo ovaj shield. Evo, popili smo shield. Uzet ćemo pištolj ovako. Iako s pištoljem teško možemo da uradimo nešto. Evo vidite ljudi, ja sam sad na primjer, piše ovdje gore 52 igrača je ostalo. Tako da ja sam, evo 51, znači smanjuje se. A evo ušli smo u top 50, to je, ajde kažemo, moglo da bude cilj ove runde. Inače, nadam se da ne baguje previše, znači, izvinjavam se jako ako baguje. Zato što fucking nisam ja kriv. I ovaj auto je sijao.
Ne znam zašto, ali svirao je. Tako da, ako mnogo baguje, izvinite stvarno, ali brate, u sljedećem klipu će se popraviti. Znači, prvo ću da ga sredim. Ali sad mi dosta baguje, ne znam zašto. A i nemam vremena mnogo snijem klip. Moram da idem da editujem još jedan klip. Tako da ono znate u kojim sam poslovima. Znači, ušli smo u top 40 i sad mi je baš zaštekalo. Evo, uskoro ćemo u top 30, nadam se. Na početku nam si neko pucao i na svu sreću nije nas ubio. Tako da ono, imali smo sreće. Jer bukvalno nisam tad imao ništa, mogao da nas ubije kako je god hteo. Trčemo sad ka zoni, vidite. Da nas ne bi ubilo. Plava zona koja kreće sa 40 sekundi. Ta plava zona kreće i jako brzo dolazi do ovdje, znači počinje negdje odavde i dolazi do ovdje. I onda smanji krug na još manji. I onda kad se skroz smanji krug, mi se tu fajtamo u tom malom krugu. Mislim, možemo se sad i ovako naći. A onaj nesrećnik koji ostane u plavoj zoni, ono dosta brzo ubija, tako da ako nemate ove healove što su meni na 3. slotu, ne možete baš dobro da se provedete. Inače da, možete da gradite građevine ovako, ali sad to nije bitno jer ja moram da gledam šta se ovdje dešava. Bukvalno ovdje se nešto desilo. Opasno se desilo. Ovdje ćemo ovu bolju pumparicu. Inače stižem mi potkrem telefona, ali sam ne čujete vibriranje. Krug je, ušli smo u krug. I opet mi je zaštekalo baš. Znači baš mi je zaštekalo. Ne znam zašto mi ovako baguje. Nadam se da vi ne vidite ovoliko bug kao ja. Ali ja ga evo, krenula je plava zona, vidite. Vidite gore plavu zonu, tako da krenula je. Tako da sad će biti izaznuto ako nas uhvati. Samo sam namestio da gradimo zidove od metala. Inače možete graditi zidove, možete graditi stepenice. I ovo dole pod i piramide, a piramide ne znam ni čemu služe. To je ono fucking ono čudno postavljeno. I sad mogli smo ovo umjesto pištolja da popijemo brzo, pa da vratimo pištolj i da krenemo u fight. Ništa, vratili smo. Sad imamo 100 shielda, to je kad nas neko puca, skine nam prvo shield, pa tek onda nam skine ovo. Gledajte sad moju taktiku. Znači, sad ćemo ući ovako dole. Ne, nisam ovdje sagradio nešto. Ovdje nisam sagradio ništa. Nemoj da gradiš, bre, sagni se dole. Evo ga, mi ćemo sad ovdje malo da se uštekamo. Pitate se zašto je, pa zato što čekamo ovaj krug da dođe. Znači, treba da izađe sad vlog iz, kako se zove, vlog iz ovoga, vlog iz Mađarske. Stava mi mozak, izvinite. Znači, evo, ovdje smo mi sad i čekamo da ovo dođe. I kad dođe skroz do ovdje, kao do belog, smanjit će beli i vidjet ćemo da otprilike treba da idemo. Tako da eto. Znači, imamo dosta ovih bandažera. Mogli bismo da preuredimo inventory kad već možemo. Evo, preuredili smo inventory. Tako da sad su nam, imamo sve pumparice. Prva, druga, treća pumparica, jedan pištolj i ovi bandažeri. To jest healovi. Ovdje nas niko ne vidi od kutije jer oni kontaju kao kutije bio ništa i da bi prošli. A mi smo prošli ovuda. Inače, tako da eto. Subscribe-ujte se na kanal Miško JT, Joksi Gamer, Iron Games, Vera Zajder, onda Novo Grujević, onda šta još biše, ono, ne znam, Vuli Gaming JT, znači, vi pogledajte gdje je krug. Znači ja sam očekivao ovdje će biti krug, ali ne, krug je morao ovdje da bude. Imamo još 2 minuta da dođemo, sad je pao i mrak skoro, to jest, kao. Znači ne znam fucking zašto ovako baguje. Meni ne baguje kad igram, kako se zove, van snimanja, ali kad snimam dosta baguje. Zato što mi je malo, lošija mi je grafička, ja mislim, za ovu igricu.
Tako da zato moram sve da tera. Opa, jednog lik. Nadam se da ste vidjeli lika, tamo je protrčao, bukvalno tamo je protrčao. Ja sam dalje pametno, sad ja trčim isto gdje i on, pa da ga jurim, da se fajtamo. Ili bolje da ostajem po strani, zato što ja nemam oružje koje može da ga ubije iz daljine. Nego imam oružje za blizinu. Što je fucking... Možda on stane u nekoj kućici, eno ga tamo. Vidite ga, trči. Fucking trči. Skače. Čekat ćemo da ode iza brda pa ćemo da krenemo ka njemu. Daj Bože da se ne okrene i da nas ne rokne. Staćemo ovaj žbun. I sad ćemo da imamo da je on. Ovo je rizično, ušli smo u top 25, very nice. Imamo vremena dok plava zona ne krene još 1 minut. Nadam se ne čujete Borisa idiota tamo u sobi. Znači on mi se samo dere, zašto je bolestan. Nadam se iskreno da ga ne čujete. Vjerovatno se lik kampuje u kućici. Ja se kampujem u žbunu što je još gore nego u kućici. Ja se kampujem. Može svako da me skine ko ima oči i mozak. Eno ga, jedan tamo lik. Bukvalno vidite, jedan je tamo, jedan je ovamo i oni se tamo pucaju, what? Ja sam bukvalno između dve pucnjave i bukvalno nemam šta da radim. Ako mrdnem, ubit će me. Iza mene barem nije niko, zamisli neko prođe pored mene, to je bio najveći troll. Inače ako hoćete možemo da snimamo troll Fortnite gameplay. Imate bukvalno, nađete na mapi žbun i onda se na tom žbunu uzmete, pretvorite se bukvalno žbun, maskirate se. Evo ga lik prošao pored mene, nije me video. What the fuck? Jeste vidjeli bukvalno, da li ste vidjeli? Trollovali smo lika, nije me video. Fucking me nije video, još mi viri i noga i glava i sve. Ljudi, ušli smo u top 20. Idemo, braćo. Eno ga tamo lik onaj koji je prošao pored nas, a nije nas video. Znači, sad me svi vidi i vjerujem da me pucaju. Ali moramo da trčimo ka zoni, krenula je plava zona. Tako da nećemo se dobro provesti ako ne potrčimo ka zoni. Samo nije da ima nešto u ovoj kući pametno. Ne! Ne. Neko nas kida snajperom, neko nas kida. Ne, ubio nas je. Ljudi, bili smo 19. Znači, shit. Bili smo 19. Bukvalno sam čuo kako me puca. Skinuli smo mu otprilike 25 HP-a. Da, 25 jelta smo mu skinuli. Tako da eto, ono, skinuli smo mu baš dosta. Bili smo 19. Što je jako dobro. Mislim, ono, s obzirom u ovolike lagovi koje imam dok snimam, bilo je baš super. Mada super trollovali smo čak jednog lika, što je bilo brutalno, ono, baš smešno. Krećemo opet s ovom mod. Inače, može ovdje da se kupuju skinovi, evo vidite skinove. Svaki dan imate nove ove iteme kao skinove. Evo vidite, možete kupiti deb. Bukvalno da vam lik uredi deb. Samo što morate da uplatite prave pare. I onda vi dobijete ove coinse za kupovanje tih skinova. Za 10 € dobijete 1000 coinsa. Za 20 € dobijete 2000 coinsa i tako to. I eto, na primjer, možete kupiti neke dobre skinove za te coinse. Na primjer, ako želite kupiti neke skinove, pišite u komentare pa možete kupiti. Evo vidite, na primjer, i ovaj skin je loš. Sasvim nisam. Bukvalno isti kao ja, samo što je skinovan ima ovu ajkulu kao gore. Vidite kako gore. Ok, krenuli smo. Inače, jako mi je žao što baguje, bukvalno mi je prežao, ali jebi. Baguje mi tako da ne mogu ništa s tim da uradim. Ne mogu da namestim to šta ću, braćo, znači baguje mi to. Ne baguje meni kad ja igram bez snimanja, ali kad snimam, brate, laguje pa to ti. Inače, vidite koliko izleću na početku, zato ja čekam malo na kraju da izletim. Da ne bude odmah na početku da izlećem pa da me ubiju odmah. Nego, brate, izlećem na kraju pa me ne ubiju da je jako. Inače, sad sam trebao da idem na skroz drugi kraj mape, ali nisam teo. Jer ono, tu mi je bliže jedan grad. Inače, na ono tamo ostrvo, ako se pitate da li može se dođe, ne može da se dođe na to ostrvo. To ostrvo, kad ja sam probao da dođem i ja samo prođete kroz njega. Ne znam da li su to fiksovali, ali samo prođete kroz ostrvo, bukvalno. Evo sad da pokušam, ne bi ni stigo jer bi upao verovatno more. Neki lik isto krenuo za mnom ovdje.
Znači, mnogo mi je lago, bukvalno mi dođe da ugasim sve ovo i da prekinem. Ali evo, odigrat ću još ovaj game pa ću da ugasim snimanje. Jer ono mrzi me da snimam ovo kad mi mnogo baguje. Evo, moji se tamo opet, evo, nadam se ne čujete ništa. Ovdje je usrana bomba koja mi ne treba. I mnogo mi lago, ne mogu u kuću da uđem. Zašto mi vjerovatno i Boris baguje, i internet mi baguje, i sve mi baguje. Tako da eto ljudi, sve mi baguje. Ostavite jedan like za propao kompjuter i pišite RIP Ivanov komp. Tako da eto, to želim da napišete, ako ne napišete ono bit će vas. I bukvalno neko pored mene kontam. Kontam da je neko ovdje pored mene. Bukvalno sam čuo kao... Da, fucking je neko ovo sagradio. Da, neko je ovo sagradio da ja nisam ni vidio, pa da. Ništa ljudi, bagovalo mi je, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da su uživali, ako jeste ostavite još, ostavite like i share, kako bi znao da li da nastavim Fortnite da igram. I obavezno, kako se zove, oprostite mi zbog laga, nisam ja kriv što mi lago je previše. Znači, to je zbog snimanja, tako da to je to što se tiče ovog videa. Vidimo se u nekom narednom. I obavezno, kako se zove, napišite ako previše laguje, tako da poc!